Ajá, Jesucristoñataqmi iglesiampa uman, la cual es su cuerpo, cuerponmi, y él es su Salvador, y Señor Jesucristo y Salvador. Así como la iglesia sujeta a Cristo, así también las casadas estén a sus maridos en todo. Y a los varones o a los maridos o a los esposos dicen, maridos, amad a vuestras mujeres. Así como Cristo amó a la iglesia, y se entregó a sí mismo por ella, para santificar, habiendo purificado en el lavamiento del agua por la palabra, a fin de presentarse a sí mismo una iglesia gloriosa, que no tuviese mancha ni arruga ni cosa semejante, sino que fuese santa y sin mancha. Así también los maridos deben amar. Qarikunatam niwanchik kimsa kutikama, kuyay, kuyay, kuyay esposaykita. En otras palabras, munakuy, munakuy, munakuy esposaykita. Como a sus mismos cuerpos. Kiki cuerpoykita con hina. El que ama a su mujer, a sí mismo se ama. Esposan kuyaq, warmichan kuyaq, kikintam kuyakuchkan. Si esposan golpeaqa, esposan haytaqa, kikintam haytakuchkan. Kikinman kichkataq churakuchkan, kikin cuerpopim nanayqa. Porque ya casados somos una, ya no somos dos. Unitos somos, pegaditos. Soldasqa, pegasqa. Pitaq kacharinqa? Ni padrino, ni madrina, ni tayta mama. Nadie, ni autoridades. Yanqañachik carta de divorcio, pues, yanqachik chaypas. Ese es cuento. Ese es del hombre. Runapa, runapa pinsaynin chay. Así es, amén. A su nombre, gloria a Dios, aleluya. Casado kayninchikpiqa problemakuna chayamunqa. Supaymi imaynam Adantawan Evata supaymi mana kasukuyta churarurqa, igualitom ñuqanchikmanpas mana kasukuy churaramuwasun por algún motivo casadokunaman. Pero chaypaqmi kana Jesucristo hogarnikipi kaptinqa mana chaytaq kasunanchikchu. Espíritu celospas yaykurunman warmichaman o qharimanpas. Hinaptinqa total intocable rikurirunchik. El espíritu celos es un otro veneno para el hogar. Pero manam chayta ñuqanchik permitikunanchikchu. Ambos mi parlaykunanchik. Esposawan rik imataq gustan. Pero kaypi wawqinchik yo sé que unay tiempoñam kuskalla tiyakuraku. Wawqinchik Luchoqa unay suñam, ¿no, papi? Amén, hermano. Amén, papito. Ya experienciado ña kan, quizás ñuqamanta más más. Ahí están los hijos también. ¿Cuántos frutos, papi? Ahí están todos. Ahí están los papis, están todos los frutos. Amén. Ese es un hogar feliz. Chay kusikuy hogarpiq churinchikkunapas rik qhari qarikuna. Porque dice en el libro Salmos, churinchik wawanchikqa valeroso soldadokuna, flechan hina defendewaqninchik. Achka churiyuq runaqa achka guarda espaldayuq. Así es, porque dice la palabra. Ñuqapapas qanchismi churi, haykam qanchis? Siete. Ajá, wakin mana entiendenchu qanchista riki. Haykataq chayqa diciendo, ¿y cuánto es siete? Qanchis. A su nombre, gloria a Dios, aleluya. Así también, porque nadie aborreció jamás a su propia carne, sino que la sustenta y la cuida. Ajá. Esposaqa cuidanapaq. Amén. Lluchkapayaspa. Chay misapi kay vasija hina, kay vasija mana kachaykuchwanchu altuman. Esta vasija es delicadito, igualito de las mujeres. Pero manam chaynatañachu kunan tiempo runakuna tratanakunchik, kunan tiempo, último tiempo kachkanchik. Estamos en tiempo de Noé, estamos en tiempo de Lot. Ya a las mujeres se tratan los varones como cualquiera objeto. Y cualquier objeto. Manaña valoranakuy kanchu. Peor en Medio Oriente. En Medio Oriente, hoy a las mujeres lo tratan como objeto. Pero mana ñuqanchikta papanchik chaynatachu yachachiwanchik, ñuqanchik kachin pipa churinmi, Diospa churin. Somos hijos de Dios, del Creador del cielo y la tierra. Y chaymi churinkunata ñuqanchikta ordenawanchik, kaynata nispa, sustentankim, cuidankim esposaykita. Cuidanki, saludninpi, espiritualmente. Físicamente, espiritualmente, imatataq rurasunchik, orar. Primero el esposo tenemos que ser temprano, levantar a las 3 de la mañana, levantar 4 de la mañana, orar. Quizás la esposa está durmiendo, pero tú como esposo, como cabeza, tenemos que estar en la presencia de Dios primero. La esposa es segunda. Quizás payqa más tutakamam llamkanpas. Ñuqanchikqa ñam las 7 de la noche kamapiña, pero ellas siguen en la cocina, arreglando sus cocinas. Paykuna piensachkanku, a ver, en la mañana esposoyman imachatataq mikuykarachisaq, planificaspan riki, tiyachkan cocinanpiraq, platonkunata lavaspan todo. Pero qarikunaqa mikuykuspaqa ya a la cama, a mirar televisión, internet, celular, su computadora de su bolsillo. Haykan sinvergüenzakunapaya kachkan celular nikichik nachayuq, esposokunapa clavichayuq. Manam chay claveq kananchu, chay patronq kananchu esposokunapaq. Chay huk clase pinsayniyuq esposollapam celularnin kachkan patronniyuqqa. Manam usananchu igualchu porque una sola carne. Chaypaq manam patronnin funcionanmanchu. Kanchik, amén. Kunanqa, kunanqa kay computadora llapa hogarta sasachakuyman churamuchkan, llapa joventa sipasta. Kunanqa kay tecnología llumpaychata llapa joven sipasta umantapas maymanñach muyuchinpas, manañam chullaya warmitañachu kay qawachin, kay qawachichkan aykataya. 20, 30 mujeres, igual a las mujeres, 20, 30 jóvenes, está uy kaychus allin kanman, kaychus gordocha, kaychus lindo, kaychus kay, wakin barba zapata gustan, wakin mana barbayuqta gustan, así. Físicamente, para que sea un hogar feliz, ambos iñiqpuram casarakunanchik. Mana mundanowan hukllawakuwaqchu. Mana mundano sipaswanqa hukllawakuwaqchu, palabranmi nin chaytapas. 1 Corintios capítulo 6 pi nin yugo desigual. Jovenkuna sipaskunata nisaq, amam achkiwan tutayaq manam hukllawakunmanchu. Manas Jesucristo diablowan pay manas hukllawakunmanchu. Achaymi churinkunata niwanchik casarakunanchikpaqpas escogikunaqa o orakuspa mañakuna esposonta esposan kananpaqqa iñiqta pay hina chay caminopi permanecirta, mana mundanowan enamorado ruwachwanchu. Nirqam a los judíos Dios tayta nirqa churin judiokunata escogido llaqtanta amam wakananea waka idolatría sirviq warmimanqa amam hukllawakunchu, amam compromisota ruwankichu, así decía. Así mandaba Dios. Chaymi jovenkuna sipaskuna mana ñuqanchik maynaña buenamos kaptinpas mundano joventaqa ni mundano sipastapas, no. Sino ambos tiene que ser luz. Kaypi kanchik, amén. Dios nos manda así. Mana hukllawakuchwanchu. Ñuqanchik kanchik Diospa churinkunaqa Boizman tupachisqa. Somos Boiz. Ya. Ñuqanchik chaynam kanchik. Yunta watasqa hina Boiz. Waqtachanchikpim Señor Jesucristo hukla waqtanchikpi y yuguta churaykuanchik. Por eso dijo Jesucristo, aprended de mí que soy manso y humilde de corazón. Jesucristo waqtanchikpi richkan, manso, humilde, llampu sunqucha. Waqtanpi ñuqanchik, chay toro watasqamina, yugo, chaypi huk yugo kachkan. Claro, nichkan palabrampi, yuguyqa fácil apaylla. El yugo de Cristo es humildad, es amor y paz. Diabloñatam churaykuwaranchik yugo de imata piñakuyta, qaqchanak peleata. Servichikuwaq kanchik. Chay mana ñuqanchikqa joven sipaskuna mana no puedes hacer un compromiso con un mundano, sino en el mismo hina chay ñanni puriq pura. Huk sipas nisqa, huk sipas Huk sipasta lleno del Espíritu Santo payta enamorakurusqa huk mundano joven. Munakurusqa. Pero ella dijo, primero entrega tu vida a Cristo. Entregakurun su vida ante Cristoman. Chay sipasrayku. Hay muchos, ¿no? Sipas, joven sipas, cristianokunata, joven mundanokuna, codician, hawapayan, bonito kaptin, porque Jesucristo cambiasqan chay sipas. Sumaq chara kaptin. Hinaptin nisqa qamtam imaynapas qamwanmi kasaq. Hinam wañurusaqpas. Maytam risaq qamrayku. Pero sipas nisqa, entrega tu vida a Cristo. Ella hablaba en lenguas, lleno del Espíritu Santo. Hinaspan nisqa, ñuqa hina temperatura del espiritual, chaykama chayari hinaptinqa aceptaykusqayki. Chayarunsi, entregó su vida, bautizakurun yakupipas. Ahora, ¿qué me falta? No, anda al ayuno de 3 días, sapachallayki montita riy, selvapi kasqa. Chay ayunamun kimsa punchaw. Hasta recibir el bautismo del Espíritu Santo. Cierto tasrik qhariqa sunqunpi kakuchkan, chay sipasllaña hinaptin, ya voy a ayunar. Él recibió el bautismo del Espíritu Santo. Cierto tasrik chasquieron. Pero cambió su mente el Espíritu Santo. Y el Espíritu Santo decía, manam paychu esposayki, otro es. Cambiakurun. Kutiramunqa munakuyki nispañachu, perdóname, manam qamchu kasqani. Aleluya. Chaynam aychapiqa kanchik escoginakuy. Pero con el tiempo manañam chaypis kanñachu. La parte espiritual, los jóvenes ya no. Maypiñam escoginakuy? En Face. ¿Sí o no? Face kunanqa guianqa llapa joven sipaspa. Kaytapas churaykurun vibradorchallaman. Papampa ladon, mamampa ladon tiyachkaptin kayta sacudimun hinaptin. Mamá, mamá, ispanayarwan mamá nispa sacudimun. A su nombre, a su nombre, gloria a Dios. Por lo demás, cada uno de vosotros ame también a su mujer, como a sí mismo. Y la mujer respete a su esposo. Kasuchakunki. Como ese anciano, a su abuelita enseñó a esta, la hermana, o sea, cuando era joven. Ima nispam yachachisqa? Esposoyki piñasqa hamuptinqa kay brochiwanmi kay muñecapa pachanta ruwachakuspayki amam contestakunkichu. Amam kutipakunkichu. Por respeto, ¿no? Por respeto. Pero kunan tiempo esposakunaq chaynañachu. Kunan tiempo al amas qhari tumpacha chukachaykunqarachu, hinataq sakapichuña warmiq ¿qué? Nispara. Mana chaynapaq. No. Ser humilde. Ser humilde. Imaña kaptin. Hace pronto con un siervo estábamos conversando. En su testimonio dice, ¿no? Chaynam kanchik a veces. Warmicha soltera kayninpi suma sumaq costumbrasqa, ¿no? Imaynam kawsakuyninpi, costumbrinpi. Hinaptin casarakuruptin esposo niykurun, kaynam kasun hijo. Y no le gustó, no le gustó. Mana gustarunchu. Y no quiere someterse a su esposo. Manam chaynam karani, chaynam wañusaqpas nin. Entonces, esposonta mana gustanchu. Y a la esposa igual. Mana gustanchu esposonpa, waklawlla hichqanpalla puñuynin gustanchu. Hankatan puñurus nin chaypas gustanchu. A veces hay costumbres. Joven kayninchik costumbrasqanchik iskaychanchik huñunakuspa mana chayta comprendenakunchik chayllamantaraq piñanaku. Ahora sí, hinaspa nin pay. Ya, mami, qammi ruwakaramunki listapi. Imakunataq ñuqapa costumbre mikuyni, imakunataq mana gustasunkichu, chaytam qillqaramuwanki ya. Ñuqapas qillqaramusaq qampa imakunata ñuqaman mana gustasqayki, igual qillqaramusunchik. Hinaspa citaykanaku las 6 de la tarde. Las 6 de la tarde cuartonchik tupanakusunchik. Qam listayuq, ñuqa listayuq. Hinaspa chay tupanaykasunchik listanchikta, ya. Tupanaykachinkus riki. Chaypi listanta leyen qhari warmipas. Chaypis. Entonces, ima solucionta lliwpa ukunpi, lliw listapa uranpi churaykamun? Amor, misericordia y paz. Peleapichu tukusun mana kay gustasqanchik, mana gustanakuspanchik? Mana. Qampas kay costumbrekita chinkarachiy, ñuqapas chinkarasam costumbreta, gente igualcha, amboscha comprensión churaykarasun, feliz kawsunchik, hinaptinqa llikirusun qampas chay papelta, ñuqapas llikirusaq, hinaptin amor. A su nombre, gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchik manchaytapas suyachwanchu rik piñanakuy horapiqa, sigamos en esa forma. Pero ama chay kananpaq pitaq moldearuwasun Espíritu Santo. Cuando el Espíritu Santo es puro amor, paz, gozo, alegría. Chay kachun hogarninchikpi. Hermano Lucho, hermana Epifania, Dios le bendiga.